عليكم. هاد لا فيديو هادي غادي نحاول ان شاء الله نوريكم لي تمبوريزاتور اللي كاينين او نيفو دو لوجيسيال ستيب 7. دونك كيف ما كتعرفوا جميع ان لا تمبوريزاسيون كنلقاوها في بزاف لي بروسيس او سان دو لونتربريز. كنلقاوها في لي ديماراج دي موتور، donc asynchrone ou les synchrones. Donc toujours la temporisation existe. Donc كيفاش غنتريتي un cahier de charge en step 7 فيه la temporisation هو l'objectif تاع هاد la vidéo هادي. Donc avant tout, n'hésitez pas à s'abonner à ma chaîne, comme ça vous recevrez la nouveauté de la formation que je lance. Donc نبداو. Donc أول حاجة donc هي la configuration. Donc كيف ما قلت قبل في لي فيديو كلو لا configuration قبل ما كنبدا لا programmation تاعي. donc كنمشي كيف وريتكم suivant، كنختار لو سي بي اي، كندير suivant عاوتاني. donc il me lance شنو لو بلوك اللي بغيتي plus le langage. donc je mets langage contact bloc OB1. après je mets OK ou bien suivant, il me demande le projet ou là le nom de l'exercice. Donc moi je vais faire temporisation. Donc la temporisation غادي نحاول نقسمها على deux vidéos حيت عندي 5 blocs. Donc je vais la faire en deux vidéos. Donc là je vais lancer temporisation 1. Donc je fais créer. Donc, comme vous pouvez voir, le projet ou bien la configuration est en train de se lancer. Donc, une fois غادي تلانسا غادي نحاول ندخل ونكمل la configuration en rajoutant l'alimentation. Donc, غنمشي للstation sématique وندخل matériel ونحاول نزيد l'alimentation, la référence تاع l'alimentation. Donc كيف ما كتعرفوا بان l'alimentation ولا هاد لي ريفيرونس تاع السي بي اي والalimentation لي موديول اونطري و سورتي بيان سور راني كنحتاج لوطومات ريال، يعني كنحتاج لوطومات كوم ايطون ماشين. دونك ici تلونسا عندي الماتيريال، كتبان لي السي بي اي مع les modules entrée sortie logique et analogique. donc كتخصني l'alimentation في هاد le numéro 1. donc je prends par exemple 2 ampères, la référence 2 ampères. après je fais enregistrer et compiler. voilà. donc une fois enregistré et compilé, je ferme la fenêtre هادي وكنمشي البروغرام، كنمشي البلوك. donc في بلوك كنحاول ندخل OB1. OB1 كيف قلنا هو لو بلوك سنترال، يعني هو اللي كندير فيه لا بروغراماسيون كامله، هو اللي كندير فيه لابيل تاع لي بلوك اللي كنستعمل en dehors du bloc OB1. par exemple الا زدت شي غراف سيت ولا شي كنحتاج لهاد لو بلوك باش كندير لابيل تاع لي فونكسيون que je rajoute. donc maintenant غنمشي. دونك هنا كيف ما كتشوفوا انا مع ديجا كنت فاتحه هاد لا فينيتر، دونك ما عنديش ما كتبانليش لا باز اللي كتكون على اغوش اللي كيكونوا فيها لي دوسي. دونك كنمشي لافيشاج وكندير في دونسومبل. فوالا. دونك هاي خرجت ليا. دونك في دونسومبل. دونك كندخل temporisation. دونك في temporisation كيف قلت قبيله عندي 5 لي بلوك. دونك عندي اس امبولس، فيمب، ايفيرس، سيفيرس، افيرس. دونك هنايا غادي نحاول في هاد لا فيديو هادي نبين لكم لا ديفيرونس entre سيفيرس و ايفيرس. دونك غنجي للريزو غنلونسي باغ اكزومبل ايفيرس. دونك في الايفيرس كومون جو لو بروغرام. دونك كتبان لي هاد لي بوين دانتيروغاسيون تندير لو نون لو نيميرو تاع لو بلوك. باغ اكزومبل في دي كايي تشارج نقدر نلقى انا 4 temporisation 5 6 على حسب لو كايي تشارج تاعكم. نقدر نلقى 10 secondes 15 secondes 20 secondes. donc على حسب la temporisation على حسب le nombre de blocs que je mets dans le programme. donc عندي فيه 3 لي زونطري. donc عندي الاس و تي دبليو و الار. الاس شنو هي l'entrée qui me permet la mise en marche تاع le compteur تاع le temporisateur. donc في الاس je mets l'entrée اللي كتخلي le temporisateur يبدا يخدم. donc غنجي ليها ونجي ici نجيب واحد لو كونتاكت ونحط l'adressage. donc انا ما درتش déclaration mnémonique.
Donc, on déclarer directement, voilà, des adresses. Donc, ça marche. Donc, ici, TW, qu'on dira la durée تاعنا, bien sûr, précédé du syntaxe S5T, 5T, dièse, 20 secondes, par exemple. Et ici, je mets R, c'est reset, c'est la mise à zéro de le temporisateur. Donc, je mets par exemple E0.1. Je vais dire contact directement. Ici, je mets la sortie. Donc ici, je mets par exemple, je mets A0.0. Donc je fais la même démarche, je fais un nouveau réseau, la même démarche où je clique sur Averse. Donc l'opération n'est pas possible, donc je dois sélectionner la ligne. Donc هانتوما STVerse, نفس la programmation, غير la fonction اللي مختلفة. Je mets ici par exemple T2. Je mets une entrée ici. Donc, je mets E0.2, par exemple. Voilà. Donc, ici, je mets S5T dièse. Je mets 15 secondes. Voilà. Ici, je mets E0.3. Et là, je mets A 0.1. Voilà. Donc, أنا ساليت la programmation تاع les blocs. Donc, d'abord خصني هاد les blocs نعرف كيفاش كيخدموا. Donc كيف قلت غادي نحاول نوريكم maintenant la simulation, comment visualiser le fonctionnement de ces blocs. Et pour ce faire, donc غادي نرجع نحل نورك على هاد لايكون هادي activer désactiver la simulation. Donc انا je peux visualiser mon programme واخا ما نكونش مع l'automate واخا ما نكونش en communication مع l'automate. Donc une fois تتلونصا ليا هاد لا فينيتر هادي كنمشي لهاد البلاصه هادي سي لو ريزو. دونك حنا كيف قلت ما عندناش لا ليزون avec l'automate. Donc كندير لو ريزو MPI. C'est juste pour la simulation. Donc réseau MPI. Donc ici je peux choisir les entrées et les sorties. Donc insérer entrée, insérer la sortie. Donc comme vous pouvez voir ici on a les deux on va dire insérer entrée. يحطوا la souris غتبان لكم insérer sortie. حنا كنخدموا في le rang 0. Donc E0. Donc E0 peut varier من 0 حتى ل 7. Donc كيف قلت قبل في لا فيديو الاولى عندنا 8 عندنا ان اوكتي دونك 8. Donc idem pour la sortie تاهي le rang 0 وكتمشي من 0 حتى ل 7. Et si je travaille le rang par exemple 50, je mets E50. Si je travaille le rang 124, je mets E124, ainsi de suite. Donc, كنرجع l'affichage, on dire affichage toujours visible. Donc voilà. Donc une fois qu'on كنكمل كنرجع le ladder, كنرجع ladder. Voilà, donc ترجع l'icône 7 وكنحاول نشارجي le programme. Donc voilà, donc ici ça passe pas, je vais voir. Donc on va dire charger. Donc voilà. Donc هنايا apparemment مع كنت désactivate la simulation. Donc ما خدمتش ليا charger directement من le programme. Donc غنمشي ندير charger من la station. Donc c'est la même chose. Donc تقدروا ترجعوا للستاسيون وتشارجيو في الستاسيون. Donc c'est pareil. عاد نرجع ندير visualiser بهاد les lunettes. Donc charger, visualiser. Donc une fois qu'on dit charger, visualiser, كتولي عندي l'automate en mode stop. Voilà. Donc هيا بتتبان stop en bas. Voilà, c'est-à-dire que le module est en arrêt maintenant. Donc après run 12 exécuter, run activer run P. Donc vous voyez ici qu'il est en vert. Maintenant je commence à simuler les entrées. Et donc voilà, on a coché l'entrée E0.0. Vous pouvez voir la temporisation كتحسب, mais la sortie ما خدامش. Donc une fois سالات ليا la durée,
Donc شفنا بان la sortie elle se met à 1. Donc هذا شنو معنيتو ان هذا لو بلوك il met un retard في le fonctionnement. Donc هانتوما دونك غنعاود ناكتيفي عاوتاني لونطري ونديزاكتيفيها ونشوف لا سورتي. دونك لا سورتي ما كتخدمش، لونطري خاصها تبقى ماكتيفيه باش لا طومبوريزاسيون تبدا تحسب، و اون فوا كتسالي لا طومبوريزاسيون عاد لا سورتي تتخدم. دونك فو بوفي فوار الا مشيت حتى وقفت كلشي كيوقف حتى تنعاود ناكتيفي اون نوتر فوا. فوالا دونك بالنسبه للروزيت راه ملي كنأكتيفيها راه بيان سور لو بلوك سو مي ا 0. maintenant je passe le bloc temporisateur sévère. donc كيف ما كتشوفوا انا اكتيفيت لونطري، ها لا طومبوريزاسيون بدات تحسب، وكيف ما لاحظتوا انني ديزاكتيفيت لونطري ولا سورتي بورتون بقات لا طومبوريزاسيون بقات تتحسب. اون فوا سالات ليا لا دوري لا سورتي خدمات. دونك الفرق بين هاد لي بلوك كيف ما vous pouvez remarquer c'est que الاس ايفرز كيخصو لو مانتيان في السيت، الاس سيفرز جوست امبلسيون كتخدمو، ou bien sûr il a activé le reset تاعو il se met à 0. donc هاد les deux blocs ce sont des blocs qui sont dédiés au retard, pour le retard au fonctionnement, c'est-à-dire la بغيت نخدم la sortie après un certain temps. donc voilà, on est arrivé à la fin.